Beliau diuji oleh Allah samalaman mimpi basah 40 kali. Tidak ada akalnya kita nak ini. 40 kali pinta mimpi samalaman. Guring tamimpi mandi. Bangun toh mandi. Guring lagi tamimpi mandi pulang. Guring lagi tamimpi mandi pulang. Guring lagi tamimpi mandi pulang sampai 40 samalaman. Mandi terus toh. Kita kada harapan gitu tanda gini sampai ke kaina. Itu kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ulama'a surujud dunya wa masabihal akhirah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu alimul ghaibi wasyahadah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibus syafa'ah. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad sahibil mu'jizati wal karamah wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru kita sabarataan yang berhadir, teriring doa mudah-mudahan para habaib, syaraif dan ulama-ulama kita panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan beliau dan dikabulkan segala hajat beliau, amin ya rabbal alamin. Yang ulun hormati tokoh-tokoh semuanya yang berhadir, terlebih khusus ulun ingin menyapa yang pertama kakak SD Kerukunan Keluarga Sungai Durian. Ini diketuai oleh Bapak Fahmi Muzakir SAG, Sekcam Kota Samarinda. Bapak Fahmi Muzakir merupakan salah satu paman ulun dari bini ulun. Jadi bini ulun orang Amuntai, tapi keluarganya banyak di Sungai Durian. Dan semalam sudah bajuur, Pak Fahmi Muzakir sudah datang ke hotel, bahwa beliau mengatakan ini wilayahku, kata beliau. Cucuk kayak julun wilayah pian jadi sekcam pak orangnya. Nah alhamdulillah artinya ada hajat takapit kula nang badahi di Kaltim nih. Nah ini yang pertama ulun sapa kakak SD Kerukunan Keluarga Sungai Durian. Yang kedua ulun ingin menyapa KKT Kerukunan Keluarga Tabalong. Ini diketahui oleh Bapak Dr. Andus Haji Asmuni Ali. Kemudian yang ketiga ulun ingin menyapa KBBKT Kerukunan Bubuhan Banjar Kalimantan Timur. Ini diketuai oleh Haji Ismu Nandar dan sekretarisnya termasuk orang Badahi juga, yakni Sekjen DPRD Kalimantan Timur. Masya Allah lah, luar biasa. Jadi banyak kula-kula kita barataan di perantauan sini yang luar biasa. Alhamdulillah jadi orang barataan. Alhamdulillah. Kamu kan jadi orang jadi Pak. Nah ini adapun bagi kelompok-kelompok persatuan-persatuan yang ulun belum tahu, segera laporkan kepada ulun, hubungi di 0823 57 25 0626. Itu nomor telepon sekaligus WA ulun pribadi. Hubungi aja, guru kami belum disambat, insya Allah.
Insya Allah kita sapa kayaknya di kesempatan kemudian entah malam ini atau pagi esok ataupun malam Selasa yang akan datang. Insya Allah akan kita sapa. Jadi yang sementara laporan dari Ulun yang artinya harus disapa ada 3 tadi. Ada 3 tadi. Adalah di sini takapit nih. Alhamdulillah adalah beliau Sungai Durian. Ada lagi Sungai Durian. Kerukunan-kerukunannya toh. Jadi rupa-rupanya Sungai Durian ini mendominasi Kalimantan Timur rupanya lah dari daerah Tabalong deh. Jirak kalah. Mina Sungai Durian yang terkenal. Alhamdulillah. Hadirin sekalian yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita berataan selalu dalam limpahan rahmatnya Allah. Hari ini kita bersyukur acara kita sudah penuh dengan keberkahan. Kita datang ke sini bersilaturahim, ini sudah satu berkah yang luar biasa. Silaturahim antar kita berataan, ulun maminan duwi pian, pian maminan duwi ulun. Alhamdulillah betamuan. Tidak pernah terpikir di pikiran ulun bahwa ulun pacang tatamu bubuhan kalua na ada di Kalimantan Timur. Tapi dengan skenario dari Allah Subhanahu wa taala, Allah mengaturkan sedemikian rupa, akhirnya kita banyak bapinanduan, banyak bapapatuhan. Alhamdulillah silaturahim terjalin, maka dengan silaturahim umur akan dipanjangkan Allah, rezeki pacang ditambah Allah. Kemudian pada kesempatan hari ini kita tadi sudah mendapatkan barokah acara kita dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Juga tadi telah dibacakan riwayat hidup baginda Nabi Muhammad SAW dari riwayat Maulid As-Simtud Duror yang dikarang oleh Sayyidi Al-Wasil Al-Musil At-Tigi Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Sudah barokah acara kita. Macam-macam sudah barokah. Qurannya sudah, kisah nabinya sudah, silaturahimnya sudah kita gawi. Tambah lagi jar tuan rumah. Mohon guru mengambil berkat dibacakan manakibnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah maka di sini kita akan menguraikan sedikit daripada manakibnya beliau. Mudah-mudahan berkat ini berataan hajat kita kabul semuanya. Hadirin sekalian, Syekh Abdul Qadir Jailani dilahirkan di Kampung Jailan. Kampung Jailan adalah sebuah kampung yang terletak di luar daripada kota Tobaristan. Tobaristan itu andakannya di dalam kitab kada dijelasakan. Nah, jadi kita pernah sempat bingung Tobaristan itu di mana? Karena kita ini tidak memiliki wawasan yang cukup luas masalah keduniaan, maka kita perlu bantuan kepada orang yang paling alim zaman sekarang. Allamatud dunia, allamahnya di dunia sekarang, yaitu Al-Syekh Al-Ustad Al-Alim Google. Ustad Google, Syekh Google. Ini makhluk yang paling alim dia. Takutnya apa aja tahu terus. Takutnya jalan kalau jalan pada hakannya. Takutnya ka wadah Haji Boy tahu kah? Tahu. Tahu. Nah tulis saja alamat lengkapnya nah kayak ini Jalan Cipto Mangunkusumo, Gang Husaini, RT 6 di kediaman Haji Boy. Itu tulisannya tuh. Dikira hafal kata jungkong tulisannya di muka tahu kah? Tulis saja di Google kayak itu tet ya. Ada belok kanan ya misalnya kan padahkannya 100 meter lagi belok kanan. Padahkannya saking alimnya inya toh. Nah, tahu benarnya. Jadi kita perlu bantuan Google. Tobaristan itu di mana? Lalu Google menjelaskan Tobaristan itu adalah terletak di sebelah selatan Laut Kaspia. Jadi sekarang masuk di dalam negara Iran. Jadi kota desa Jailan, tempat kelahiran Syekh Abdul Qadir Jailani itu andakannya di negara Iran. Ujar Google. Tobaristan dia dalam kitab tulisannya kita kada tahu pada di negara Iran. Beliau lahir pada tanggal 1 Ramadan 470 Hijriah. 470 Hijriah. Jadi abad keempat Hijriah. Ketika beliau dilahirkan, Allah memberikan keganjilan lawan sidin.
Apa keganjilannya? Beliau ikut berpuasa seperti mana orang-orang berpuasa. Jadi orang-orang normal berpuasa mulai daripada terbit fajar shodiq sampai kepada adzan maghrib. Syekh Abdul Qadir Jailani pun umpat puasa. Mulai dilahirkan sampai lumus bulan puasa. Puasa terus hari-hari desuah langkong. Ngerti lah langkong? Langkong maksudnya itu kada suah taliyong. Langkong ngarannya. Nah, desuah langkong. Mulai 1 Ramadan sampai habis Ramadan kada suah tertinggal sidin puasa. Maka bayi nih orangnya, bayi. Jadi bila umanya mau unjuki susu mengantim, kada mau mengantim, ngerti lah mengantim. Nah mengantim tuh kayak ini nak, atau mengantim nang kayak pian bah beginco tak, jaga itu. Mengantim ngarannya. Amun bahasa lain mengantim tuh mengimut, gitu. Campur. Lain nih lain, ngantim mau mengimut lain. Mengimut tuh kayak ini nah mengimut ngarannya. Mau mengantim. Ya mahirip pak, kok kurang lebih ya. Ada yang sanakan juga ngentok. Nah mengantim kamuntong. Jadi umumnya kayak apa anakku ini kan? Karena bila pas adzan maghrib mau menyusu. Bila kada waktunya berbuka, kada mau menyusu. Itu keganjilan yang Allah berikan kepada beliau. Bayi kawa umpat puasa. Nang tuha kada kawa puasa, bungol pada bayi ngarannya. Bungol pada bayi. Lapah pada bayi ngarannya, ganalnya pagelangan, ganal pada kayu bangki. Kada kawa puasa, ngebe kisah. Nah. Itu makanya kalah lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini keganjilan Allah beriakan lawan sidin. Memang banyak di antara wali-wali itu mulai lagi halus Tuhan beriakan keganjilan. Belain lawan orang biasa. Nah, macam abah guru sekumpul dilahirakan kada menangis. Awak biru. Guru sekumpul nih lahir ke dunia menangis kada, awak biru. Jadi sampai paninian nih sampai terucap jangan-jangan cucuku nih mati. Membiru awak. Hana yuk kada gagampangan guru sekumpul bahari ganjil. Diambililah Tuan Guru Haji Abdurrahman. Tuan Guru Haji Adu orang menyambat di Tunggul Ireng seberang Martapura. Diambili guru tolong iakan dilihati akan nam. Tuh cucu napa kayak itu lahir membiru awaknya. Dilihati sidin, baca-baca sidin rupanya mau menangis. Mulai bersuara. Baangsur-angsur awak sidin mulai mahabang. Normal kayak bayi biasa. Ini kan keganjilan. Imbah tuntung kayak itu menyusu pulang kada mau. Berusaha kumpul nih. Sekali dijuluri oleh Tuan Guru Ilat mau menyusu. Lawan susu mama ada mau menyusu. Lawan ilat Tuan Guru mau menyusu. Itu keganjilan ngarannya. Ada kita sorungi Tuan Guru Ilat amuk. Lain namanya nyurungi. Nah ini keganjilan Allah berikan lawan wali-wali. Nah macam Imam Syafi'i. Allah berikan keganjilan di dalam parut kada keluar selama 4 tahun. Batianan mamanya Imam Syafi'i 4 tahun. 4 tahun batianan. Ada lagi nang talawas, bukan talawas, sedikit waktunya. Imam Malik itu disebut dalam syarah Ainiyah 3 tahun. Dalam parut mamanya 3 tahun. Oleh Imam Syafi'i 4 tahun. Makanya Imam Syafi'i kawamulah fatwa. Batianan tu jasidin paling 1 mat 6 bulan. Yang sedang 9 bulan. Paling lawas 4 tahun. Kawasidin maulah anu teori kayak itu. Karena sidin prakteknya berdahulu. Sidin nang uji cobanya 4 tahun dalam parut. Kawasidin nulis dalam kitab. Jaka sidin kada mengalami kayak itu, kada kawasidin nulis. Itulah hikmahnya Allah Ta'ala maulahakan sidin ditianakan 4 tahun. Sehingga sidin kawa mempatwakan dalam patwa-patwa madhab Syafi'i. Imam Syafi'i itu belum lahir sudah dipadahi Rasulullah. Inna Quraisyan kata Nabi. Yamla'u tibaqal ardi ilman. Kaina ada orang Quraisy yang ilmunya hibak di seluruh alam ilmuinya aja. Nah itu nang disebut Quraisy. Yang dimaksud Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Itu luar biasanya lah keganjilan Allah berikan lawan bubuhan sidin. Nah kita ini ganjil juga hari. Kita ini ganjil juga. Iyalah, napa ganjilnya? Tahwam tak.
Mun ulun bahari ada kaganjilan jar, lahir bahu ni timpang sabalah. Ada kaganjilan. Ganjilnya tuh kekurangan gitu ngarannya. Kada ganjil nang bujur kayak wali kada nih bahu timpang sabalah. Ujar orang ahli mamadahi, bila bahu timpang sabalah rahatan keluar dalam parut, itu ciri jadi paurutan. Bujuran toh. Dan memang nini ulun paurutan. Bidan beranak lagi. Paninian ulun dari jalur abah. Sekarang acil nama narusakan jadi paurutan. Mungkin tuha-tuha kaina ulun pun jadi paurutan. Jadi kena bula-bulik bicara mah paurutan. Bila bulik bicara mah paurutan. Kenapa? Mun Tuhan mah andeki napa lagi tarima. Supaya tahu. Orang bu paurutan tuh di sekolahnya gitu. Itu nang melajari langsung alam gaib melajari gitu. Dia mungkin karena jamaknya udah kena saya jadi paurutan tak. Ada gagampangan tulisan di muka rumah tukang pijat tradisional. Camoh halaman ditulis kayak itu. Oh jurang di rumah guru jurang. Oh, iya sidin juga ajar. Nang artinya nang bicara mahsidin atau urut sidin juga. Nah iya selesai yang. Ada idza kanal awaqurin qutan aw sinqalan aw kasamutan aw saqitan aw qaturan faubatuhu bil urut. Itu lengkap ya Arabnya Ustaz lah. Lengkap itu. Idza mahajarkan dua fi'il. Kana itu ada isim kana ada khobar kana, al awaku isim kana, rinkutan khobar kana, aw atop sinqalan qaturon kasamutan saqitan. Faubatuhu maka fa'nya jumlah untuk menjadi jawab PL yang pertama. Faubatuhu bermula obatnya bil urut, bermula obatnya mubtada bil urut khobar mubtada jumlah jar majrur. Oh iya kisahnya harat tahu pada wallah juga. Syukur benar senang benar hati hari ini. Hendak dianggungnya tadi aku kesini. Sesekali gue jadi usung jar. Mak aja kok jaka mosong tuh berdua tadi mapas. Musa ikong apa aku lira kok. Habis ta simpurut nade biar. Imbong hati rame juga lah kumpulan nang di perantauan di rame juga alhamdulillah. Dah kembali ke manakib. Jadi Syekh Abdul Qadir Jilani bisi kelainan, bisi keganjilan nah macam itu tadi. Umpat berpuasa di bulan Ramadan. Syekh Abdul Qadir Jilani dididik oleh ibunda beliau khususan mamanya yang mendidik. Sampai beliau kemudian melanjutkan pendidikan kepada ulama-ulama yang lain. Sebelum belajar kepada ulama yang lain, mamanya yang mendidik berdahulu. Makanya dikatakan madrasatul ula. Mama itu adalah sekolahan yang pertama gesan anak. Biasanya anak tuh kada jauh pada umanya. Bila umanya apa mamayan, anak penyarikan. Bila umanya muntungan, anak cariwitan. Napa kah pokoknya ada hiripannya wan umanya, tangkurannya kada jauh, kurang tambah aja wan umanya, karena umanya ini jadi sekolahan pertama, Nah makanya hati-hatilah kata Rasulullah, mun hendak malabuh bani pilih-pilih di mana pehumaannya yang bagus, di situ malabuh, jangan asal maka malabuh, bareng ngeguru jangan penting talabuhnya mau, yang penting talabuh ya jadinya bebarang juga tak. Nah, ini nangaleh jadinya tuh, makanya mencari bini itu sudah dijelaskan Nabi fadfar bidzatiddin taribat yadak. Pilihlah nang karena agama, pasti kamu untung. Milih bini, milih pasangan nang karena agama, bukan karena dunia. Dunia bisa hilang. Milih bini karena bungas bisa lingo. Ngertilah lingo. Bosan, jenuh, lingo. Mun gangan sop hari-hari dimakan lingo kada hendak aja marah rasai upur pulang kan kayak itu bisa lingo karena kebungasan tahu lah. Nah makanya jangan cari karena kebungasan tuh jangan. Bungas memang perlu tapi kada jadi tujuan utama kayak itu. Nah
Bungas tuh kita melihat bini kita bungas, ada lagi nang bungas padanya. Tatamu nang bungas, ada lagi nang bungas padanya. Sampai hari kiamat kayak itu terus bertumpuk-tumpuk. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim tadi. Di atas orang alim ada lagi nang alim, di atas nang bungas ada lagi nang bungas. Kayak itu bang umuran. Apalagi mata rancak beli lihat nih, rambang mataan. Ngerti lah rambang mataan. Rambang mataan tuh bahasa kita, mata nih bingung memilih. Liur baungan kok kurang tambah juga. Liur baungan, liur lundo tuh ya juga. Lundo tuh banget lagi beliur entaros. Itu lundo entok. Bahari di sungai di Kalwa tuh banyak lundo. Wah ini tapi ada lagi. Kenapa? Di sungai di Putas buahnya bang. Kalau kada tapi ada lundo. Bahari mun bahira di Batang tuh banyak lundo menyambur nah. Pokoknya bila mau, entah maaf lah, bila mau tak keluar nang itu lundu bedahulu mahantam. Lundu tuh kayak sanggaringan iwaknya, nang bapanteng. Maka babunyi nang ceririt, je babunyi, ceririt, je bunyinya, bunyinya lundu tuh. Bah nomor 1 makan tahe itu. Iwak lundu. Hei, kenapa iwaknya sih dek orang nyambat? Iwak lancang. Iwak lancang. Lucu juga bahasa Kaltim nih leh. Ulun na lucu bahasa Kaltim tuh ya nang cakuduk tuh nah. Lucu bener. Jolon di Kalua nih ngarannya cakuduk. Ujar orang Banjar Galambia. Sekali ke Kalimantan Timur palir kambing. Kayak apa kisah? Bapak labet dari joran Tuhan Kaltim nih mangarane. Jauhnya tak palir kambing kayak apa? Wadah kambing ngarannya cakuduk. Nah bebungkel-bungkel ngento. Palir kambing guru jar. Wah, jaulan bungas nyengarannya tak apa. Ya itulah sudah hanya alhamdulillah artinya banyak berjalan, banyak ketahuan bahasa orang. Banyak ada berjalan tetapi tahu bahasa orang. Bahasa nang kita kan di kampung kuyok. Bahasa Indonesianya anjing. Bahasa Sapaleh daerah tuh duyo. Ada juga hadupan. Nah, namanya nanti ke dalam pada kandangan kutang. Bahasanya. Sambil nyupir motor kol sih dan bawa penumpang amun Taiwan kalau penumpangnya berdua pas kuyok lalu di hadapan anak bang teh aja kutang genalnya lalu aja oh mana di belakang Uma alipir aja orang kalua lanjinya alikau jaga tahu kada aku berbuat kada rigi aku berbuat ke motor mau sini aja orang kalua nyambungnya sengaja orang amun teh nyambung desa benagan kam jeng lanji benda supir ini aja aku jaga tahu pada lanji ke depan lo buat sini aja padahal kutang tuh bujur ya presiden kuyok bahasa Kalua bahasa Indonesianya anjing lain daerah lain pakaiannya lain lubuk lain ikannya kayak itu tuh lain daerah lain bahasanya an moro dare ya kata bapak bila hujan paling hujan banyu ya Allah ya Rabbana Allahumma salli ala Muhammad. Mana kisahnya tadi? Saya iwak lundu tadi itu nah saya iwak lundu Bahari ada kisah bian Bahari kai ini imbah mati bini minta maaf kai lah kai imbah mati bini kan minta rela bener ulun santai aja kayak itu bapak ngarannya imam mati bini pian lalu Bahari itu kan turun kisahnya ke Batang Banyu nih Bahira bakameh ke Batang Banyu kenapa keharahatan banyu baeh jadi apa jamban tuh caram ngerti lah caram karam kayak itu nah kejejakannya jadi kayak ini bila batakai tacalap nang tikar permadani itu ke anus itu ngarannya iwak lundu banyak dipatoki lundu kayak itu nah satu mat kayak keluar pada jamban asa nyaman aja kayak berbuat pulang asa geliander keluar pulang kisah aja banget tuh kadang tak ingat lundu tadi lalu layau ke situ maka kayak apa contohnya la ilaha illallah entarilah kayak ayo ulun la ilaha illallah udah kembali ke manakib tuh layau tak mendidik Syekh Abdul Qadir Jailani dengan
dengan pendidikan itu luar biasa. Akhirnya beliau jadi anak yang disiplin beliau untuk menuntut ilmu. Menuntut ilmu. Wa min masyayikhihi, sebagian daripada guru-gurunya beliau, Syekh Hamad Ad-Dabbas. Syekh Hamad Ad-Dabbas ini diantara paguruannya Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, di kemudian hari menurut cerita sebagian, Syekh Hamad Ad-Dabbas ini orang wali besar, tapi makomnya Syekh Abdul Qadir Jailani melebihi paguruannya. Bolehlah anak murid makom melebihi paguruan di hadapan Allah? Boleh. Tapi kalau di bidang inya bohir di hadapan gurunya, inya tetap merendahkan diri. Sekalipun pangkatnya di hadapan Allah, inya nomor 1, gurunya tak ke bawah, ini di hadapan Allah. Tapi kalau di hadapan manusia, inya tetap murid gurunya. Tetap inya berkewajiban menghormati, memuliakan gurunya. Datang di mana inya jadi ulama besar kalau kada gurunya namang gembleng bahari. Masalah pangkat di hadapan Allah bisa lebih tinggi anak murid daripada gurunya. Bisa. Nah, seperti Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau mendapatkan makom Sultanul Aulia, sedangkan gurunya berada di bawah makom beliau. Di bawah. Tapi beliau tetap beradab kepada gurunya. Syekh Abdul Qadir Jailani itu saking tingginya makom beliau, beliau mengatakan ana narullahil muqaddah. Aku adalah apinya Allah nang sudah dinyalakan. Apinya Allah nang dinyalakan. Siapapun wali-wali di zamanku nang kada beadab lawan aku cabut kawaliannya. Itu Syekh Abdul Qadir Jailani, saking tingginya makom kawalian sidin. Wali nang lain kada beadab lawan sidin, suul adab lawan sidin, ampihi sidin jadi wali. Ini nang bujur-bujur presiden wali itu ngeranjingin presiden, apa kebijakan inya pasti dituruti. Itu presiden. Hilang jenya bensin, tak tinggal pertama pengen pertalit lagi. Gawian presiden tak. Rombak jenya kabinet dirombak pulang menteri. Inya presiden terserah inya adalah nawane mahwalane dakawa presiden bang. Nah, sama beliau Syekh Abdul Qadir Jailani, karena presidennya para wali, presidennya para aulia, beliau keputusannya pasti ada di tangan beliau. Apapun keputusan beliau diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian Syekh Abdul Qadir Jailani beliau memiliki tabiat, memiliki kebiasaan dawamul wudu. Selalu istiqomah dalam keadaan berwudu. Bahkan Syekh Abdul Qadir Jailani waktu awal-awal datang ke kota Baghdad, beliau diuji oleh Allah samalaman mimpi basah 40 kali. Tidak akalnya kita nak ini. 40 kali pinta mimpi samalaman. Guring tamimpi mandi. Bangun toh mandi. Guring lagi tamimpi mandi pulang. Guring lagi tamimpi mandi pulang. Guring lagi tamimpi mandi pulang sampai 40 samalaman. Mandi terus toh. Kita kada harapan gitu tanda gini sampai kayak kaina itu kita. Tapi Syekh Abdul Qadir Jailani punya prinsip, kada boleh aku nih dalam keadaan berhadas, aku harus suci. Nah, termasuk beliau kada batal wudu, dikatakan khodamnya, aku melihat Syekh Abdul Qadir Jailani salat subuh memakai wudu salat isya 40 tahun biar. Kada percaya guru aku, kada percaya rusah. Ini urusan wali, lain urusan orang lali. Kita ini kan lali banyak. Makanya apa aja sama laman kada bakantut kada bihira, jangan dipikirkan. Apa mikirakan nginto. Nan jelas ini 40 tahun kada batal wudu hari malam. Sembahyang subuh pakai wudu sembahyang isya. Tuh orang wali itu banyak keganjilan. Di dalam manakibnya Al-Imam Al-Muqaddamus Tsani Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Maulad Dawilah As-Segaf. Habib Abdurrahman Segaf itu beliau diceritakan dalam manakibnya 30 tahun kada pernah guring. Masuk akal lah di otak kita. Kada masuk akal. Sama laman aja kada guring mata mencalong. Ngerti lah mencalong. Bengkur. Mata ni pina kada nyaman tuh bang, mencalong mata. Han, degegempengan tuh sama laman aja. Ini 30 tahun kada suah guring. Kayak apa leh, tapi normal beliau. Kenapa menyebabkan sidin kada suah guring? Koleh ke kanan talihat surga. Raminya tuh maulah kada guring. Koleh ke kiri talihat neraka. Sadihnya tuh maulah kada kau guring. Koleh kanan surga, koleh ke neraka, koleh ke kiwa neraka.
Koleh ka muka tatap kelihatan, higa mah higa. Koleh ka belagang kada kawa. Kiri kanan kelihatan, surga neraka kelihatan. Nah pada kan 30 tahun sidin kada kawa guring. Imbahnya ditutup Allah Ta'ala, penglihatan macam itu hanya sidin kawa guring. Ini orang wali pian. Orang wali memang kayak itu, memiliki keganjilan na luar biasa. Nah kembali manakib Syekh Abdul Qadir Jilani. Jadi sidin orang yang selalu dawamul wudu, selalu dawam istiqomah kada babatalan wudu. Nah kita turuti juga. Dimanapun kita berada, belajarlah selalu dalam keadaan suci. Karena bila kita suci, Allah menjaga keselamatan kita. Allah pernah berfirman kepada Nabi Musa, ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta min ghairi wudu'in fala talumanna illa nafsak. Wahai Musa, mon ikam karena musibah, sedangkan ikam kada baudu, maka jangan nyalahkan siapa-siapa kecuali diri ikam seorang disalahkan. Jadi mon parahatan di jalan atau apa dapat musibah, kita kada baudu, itu bukan salah orang lain, salah kita juga. Kenapa di perjalanan kada baudu? Kenapa hendak guring kita kada baudu? Lalu misalnya guring disangat oleh halilipan, tahulah halilipan. Nah itu entah itu ya dah. Lipan lah bahasa Indonesianya, lipan. Disangat oleh lipan gara-gara guring kada baudu. Salah kita. Guring dibuat di tadung. Ke dalam ke sarang tuh lain tadungnya gitu. halal gitu. Ampun laki seorang juga ya Pak. Nah makanya jauh ulama kita bibinian guring udah boleh bersalawar. Udah boleh. Bini nang belaki maksudnya lah, nang belaki tinggal membuka aja lagi kada lapah. Mun pian salawar 2-3 lapis ya minek sarang maculingin toh. Nah kayak itu tuh. Nah layau pulang nih. Jauh bener layaunya. Pokoknya bawa wudu dulu, hanya guring supaya mimpi kita tuh mimpi nang baik. Kawata mimpi Rasulullah, kawata mimpi ulama-ulama. Rancaklah kita tak mimpi ulama. Karancakan mimpi sasah orang gila, sasah hanto mimpi. Kada deta mimpi tuan guru napa kisahnya. Orang mimpilah mimpi para ulama, tak mimpi batamuan Habib Omar, tak mimpi batamuan Habib Salim Syatiri. Oh bagus. Tak mimpi guru sakumpul, bagus benar. Apalagi tak mimpi Rasulullah. Biasanya orang hendak berdapat Nabi itu pemanasannya mimpi-mimpi ulama dulu. Ulama-ulama dulu nanti timbul ulama, ujung-ujungnya kena Nabi kita Muhammad yang datang. Itu tuh laqad ja'akum rasulun, sungguh mendatangi akan kalian oleh seorang rasul. Tadahulu maf'ul hanya fa'il. Fa'ilnya berdudi, berarti bahasanya kita mahadang Nabi nang datang. Kita mahadang Nabi nang datang. Oh, hadangi aja Rasulullah datang. Asal diantaranya kita nih guring baudu, hendak guring tuh baudu. Apalagi baca amalan hendak guring itu dibaca supaya tak mimpi Rasulullah. Ada amalan yang mudah kita diperintahkan oleh Sayyidi Al-Habib Salim bin Abdurrahman bin Syahab. Beliau memerintahkan kalau kamu nanti di majelis manapun kamu berikan oleh-oleh hadiah. Hadiahnya apa? Amalan supaya bisa mimpi melihat Nabi Muhammad. Amalannya singkat, nyaman. Itu diriwayatkan oleh Sayyidina Abul Mawahib Muhammad Asy-Syadzili, bukan Abul Hasan Syadzili, tapi Abul Mawahib Muhammad Asy-Syadzili. Nah beliau nang berdapat Rasulullah, lalu Rasulullah memadahkan bila mengamalkan macam ini, karena aku pacang datang di dalam mimpi. Apa amalannya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim 5 kali. Bismillahirrahmanirrahim 5 kali. Nyaman lo diingat? A'udzubillah 5 kali, bismillah 5 kali. Lalu disambung dengan doa Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad arini wajha sayyidina Muhammad halan wa ma'alan 1 kali. Nyaman gak ada? Nyaman, handap bacanya. 1, 2 hafal, 3 nang kada hafal. Nangguh dah muha pada kada hafal nomor 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim 5 kali. Bismillahirrahmanirrahim 5 kali. Lalu disambung Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad
arini wajha sayyidina Muhammad halan wa ma'alan. Siapa yang membaca itu, kata Rasulullah, aku pacang datang dalam mimpinya suatu saat. Amalkan aja tim hendak goreng. Nah, amalan ini sahih bersambung dari ulun kepada Sayyidil Habib Salim bin Abdurrahman bin Syahab, terus beliau kepada Sayyid Muhammad Al-Maliki, dan seterusnya kepada guru-guru, sampai kepada pengarang kitab Al-Imam Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabahani, dan terus bersambung sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, amalan na ulun sebutkan itu tadi, dipersilahkan pian untuk mengamalkannya. Silahkan diamalkan, diijazahkan berataan. Nah, tinggal mengamalkan aja lagi. Mana nomor 3 itu cari seorang bacaannya tadi. Kena ada nang nyempalang tulisakan pangguru. Oh iya. Ada tahu guru uyuh tetap disuruh ngipulpin. Nah, kayak itu cuma alhamdulillah punya kawas sabar nya kada kawas sabar ya itu. Maka saikong kada cukup aja nyorong. Aku belum guru aja. Nana menyumpalang pulang. Ha, itu muroban dari dah. Sedikit lagi nah. Ini ada lawas lagi nih. Karomat Syekh Abdul Qadir Jilani luar biasa banyaknya. Di antara karomat sidin, rahatan sidin baudu, tiba-tiba sidin diherai oleh burung halus kayak burung sweet kayak itu nah, mahirai sidin prek dihirainya kan. Karena gamis sidin ditinggadah sidin burung tadi langsung mati dia. Langsung mati. Trak kukur mati. Imbahnya mati kan burung tadi, mungkin dikuburakan sidin. Tuntung langsung sidin sedekahkan baju itu, ditapas sidin, kareng baju itu disedekahkan sidin kepada fakir miskin. Niat sidin apa? Membayar kifarat membunuh burung tadi. Itu karomat sidin. Burung rahatan mahirai sidin langsung mati biar. Nah, ada kegempangan. Bahari suah dilajari guru anu jarengaran ilmunya marah ilahi. Tungaran ilmunya aja bang, marah ilahi. Dilajari bahari. Ikam je bila mengamalkan ini cacak tuh dilihati jatuh kukur. Nah, betih jatah cacak berjalan matana cangangi aja gitu. Plak je gugur. Itu marah ilahi ngarannya. Tacangangi ini musuh bisa berkukus mata. Nah, kadang cangangi gitu. Jarak jauh jamainnya berkukus mata orang. Cacak gugur pian nah kita cilingi kayak itu aja blok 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 guguran. Itu ilmu marah ilahi, tapi sayang tulisannya hilang deh. Dan lagi hafal kada tulisannya hilang. Nah, itu pang sudah artinya kada dibariakan mengamalkan gitu. Habis saya kisah. Cah dustaibian guru aja. Kada caya kada. Kayak muhakon di mendustaeun, bisa bener gitu. Nah, itu karomat sidin Syekh Abdul Qadir Jilani luar biasa. Akhirnya beliau meninggal dunia pada tanggal 12 Rabiul Akhir tahun 561 Hijriah. Umur sidin 91 tahun. 91 tahun umur beliau, dikuburkan di kampung Babul Araj di kota Baghdad di negara Irak. Sampai sekarang makomnya banyak diziarahi dan diambil berkah oleh orang-orang di seluruh penjuru dunia. Hingga sini naulan sampaikan tempat lagi hari hendak hujan. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jilani Allah Ta'ala ampuni dosa-dosa kita. Allah Ta'ala ampuni dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan kita berataan dicatat sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita tidak meninggal dunia melainkan sudah bermimpi bertemu Nabi Muhammad. Tidak meninggal dunia melainkan sudah melihat wajah mulianya Nabi Muhammad. Tidak meninggal dunia melainkan kita sudah dijemput oleh Nabi Muhammad ketika sakaratil maut. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta ridha, minta halal atas segala kekurangan dan kekeliruan serta kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa jami'an. Allahumma salli wa taqabbal min al-Qur'an al-azim wa ma halana min qawli la ilaha illallah wa ma sabbahna subhanallahi wa bihamdihi
وما صلى مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم هدية بالغة ورحمة نازلة وبركة شاملة وتركا متقبلة نقدم حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وخير من أنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين وعلى كل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل لهم فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وسترا لهم من النار حجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمسلمين خصوصا Urusan ila Rusarkawi bin Sukri Masdai bin Jahari Hamsan bin Mar'ah Hamzah bin Jahari Lani bin Sarkawi Diman bin Sukri Alhu bin Jurni Haji Mufid bin Basri Abdullah bin An-Nur Ajahram lah bin Najir Haji Gumbarawan bin Awi An-Nur bin Jambang Sarila bin Tiana Umur bin Darni Barni bin Saman Zaitun binti Hamsan Nurdian binti Hamsan Hadiani bin Hamsan Awi bin Jahari Jahari bin Abdullah Sukri bin Abdul Haji Husin bin Abdullah Haji Ahmad Bakri bin Aminuddin Hajah Erna Hayati binti Syakrani Muhammad Zaini bin Abdul Rahmatika ya Rahman Rahimin. Allahumma ij'al lahum fida'an lahum minan nar wa bikakan lahum minan nar wa minan nar. Allahumma ij'al kuburahum rawlatan min riyadi jinan wa la taj'al kuburahum ya Allah qubatan fani niran. ربنا اغفر لنا واخواننا سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم ارحمنا بالقران الكريم اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعل لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا وما نسينا وعلمنا مما جهلنا وارزقنا تلاوته وانا الليل وانا النهار. اللهم انا نسالك سلامه في الدين وعافيه في الجسد وحياه في العلم وبركه في الرزق قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو من الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.